Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrari fid din wad dunya wal akhirah amin. Dan hendaklah engkau baca selepas surah Al-Fatihah pada sembahyang subuh akan surah-surah yang dinamakan Tiwalul Mufassal, dan pada sembahyang maghrib akan surah yang dinamakan Qisarul Mufassal, dan pada sembahyang zuhur, asar dan isya baca surah-surah yang dinamakan Awsatul Mufassal. Di bawah penjelasannya, Tiwalul Mufassal ialah surah yang ada di antara surah Al-Hujurat sampai ke surah Al-Mursalat. Surah Al-Hujurat itu juz 27. Jadi juz 27, juz 28, juz 29. Itu termasuk Tiwal Al-Mufassal, yang panjang. Tapi berpisah-pisah. Tapi surahnya panjang juga. Berarti kayak Tabarak termasuk Tiwal Mufassal. Surah Tabarak, surah Waqiah termasuk Tiwalul Mufassal. Panjang artinya. Dan Awsatul Mufassal ialah surah yang ada di antara surah Amma Yatasa'alun sampai ke surah Al-Lail Idza Yaghsha. Awsat itu penyadang artinya, sadang panjangnya, cuma kada terlalu panjang. Itu mulai surah Amma Yatasa'alun sampai wal laili idza yaghsha wan nahari idza tajalla. Dan Qisarul Mufassal, qisar itu pendek artinya, ialah surah yang ada di antara surah Ad-Duha sampai ke surah Qul a'udzu birabbin nas atau akhir Al-Qur'an. Nah, jadi belirit bagus membacaan itu. Nah, saya kira kita banyaklah tabacai Al-Quran. Karena Quran ini syafi'un musyaffa', yang memberi syafaat dan syafaatnya pasti diterima. Jadi Quran ini syafi' musyaffa', yang memberi syafaat karena bagi si pembacanya, musyaffa' dan pasti diterima syafaatnya. Namun kita kada lancar kayak apa bang ya, kada lancar kulir. Nah, kada lancar itu dubul pahalanya, pahala membaca dan pahala inya lapah. Orang nang membaca Quran tu berjujur lapah, kalau tuh ganal pahalanya nih tuh, ganal pahalanya. Karena orang misalnya membaca surah Yasin paling-paling 5 menit, ini bisa setengah jam dong, daripada berjujunya toh misalnya. Nah itu lapahnya itu, nah dinilai Tuhan tuh pahala pula. Quran ini memandang aja berpahala. Bahkan ada sanad ijazah dengan memandang Al-Quran. Bahkan dalam kitab Jawahirul Bihar, Sayyid Ahmad bin Hasan Al-Attas menjelaskan, kita membuka Quran, kita baca dengan hati, yahsul, hasil pahala membaca. Buka Quran, baca dalam hati, nah pahala membaca, pahala dapat gitu. Jadi Quran ini Masya Allah
mun kita kada kawa membaca Quran sebagian itu karena kita kada bisa membaca, kada bisa. Ada kalau hafalan Quran sedikit, napa nah hafal qul huwallahu ahad misalnya, amalakan qul huwallahu ahad. Fatihah, amalakan Fatihah. Kalau Kiai Hamid Pasuruan menganjurkan baca Fatihah itu 100 kali sehari. 100 kali sehari. Dan itu amalan Syekh Abdul Qadir Jilani, amalan si Saman Al-Madani, membaca Quran 100 kali sehari. Amalan Imam Ghazali juga. Jadi wali-wali kutub, wali-wali besar ternyata amalannya Fatihah 100 kali sehari. Cara membacanya itu bisa sembahyang subuh 30, habis zuhur 25, habis asar 20, habis maghrib 15, habis isya 10. Pas 100. Ujar Kiai Hamid, siapa mengamalkan Fatihah 100 kali sehari, dia akan melihat keajaiban-keajaiban, rahasia-rahasia alam malakut. Dia akan merasakan keajaiban-keajaiban dalam kehidupannya. Fatihah itu. Siapa membaca Fatihah 40 kali sebelum subuh akan diberi Allah futuh, keterbukaan hati. Sagenang apa aja hendak terbuka hati. Habib Salim Syatiri sidin mengamalkan Fatihah itu 40 kali sebelum subuh. Sidin hendak menghafal Quran sampai juz 10 sampai juz 10. Suatu malam sidin tamimpi didatangi Sayyidina Ali yang merupakan lidahnya kota ilmu. Rasulullah bagaikan kotanya ilmu, perbendaharaan gudangnya ilmu, Sayyidina Ali pintunya. Nah lalu Sayyidina Ali ini datang ke dalam mimpi daripada Habib Salim Syatiri, Sidin Ludahi Habib Salim Syatiri, tabangunan hafal Quran 30 juz. Jadi baik amalkan di Fatihah sebelum subuh 40 kali. Bila hendak nang terbuka semuaan 100 kali sembahyang habis 100 kali sehari semalam, 100 kali sehari semalam. Atau baca amalkan Al-Ikhlas, amalkan surah Al-Ikhlas. Orang nama amalkan surah Al-Ikhlas itu apalagi nang sampai 100.000 selamat dari tuntutan-tuntutan manusia. Di dunianya manguyasi fulan, di dunianya menyambati si fulan. Nah hari kiamat tagih hurang toh, tuntut mereka menyembati aku, kalau di dunia diambilnya lah pahala ibadat. Amun kita kadada besanguan kul huwallah, tariknya pahala sembahyang, tariknya pahala zakat, ditariknya pahala puasa, ditariknya pahala haji. Habis kita bangkrut kita. Kayak apalagi kita hendak selamat di akhirat. Amun pahala ditariki orang, nitugin masih banyak ya tuntutan orang lagi, pahala sudah habis dibayarkan. Lalu juru orang nang tadude ikam ngoyak kalau pahala ikam habis sudah, sandangakan dosaku. Amun kita mengamalkan surah Al-Ikhlas,
bayari taros ikhlas itu model nang kada bahabisan. Jadi seandainya inya punya punya hutang lawan manusia ditagih orang, nah julunglah pahala al ikhlas itu kada mengangkat daripada pahala sembahyang, pahala puasa, pahala haji. Dan ternyata dalam syarah Ratibul Haddad itu ada penjelasan bukan hanya orang yang membaca surah Al-Ikhlas, tapi liman quri'atlah bagi orang yang dibacakan baginya. Bagi orang yang dibacakan, ya aja juga untung. Namun kita membaca surah Al-Ikhlas sorangan 100.000 walaupun kau dicicil juga, lapah juga. Nah, tapi kalau ada orang yang berkenan membacakan surah Al-Ikhlas, dihadiahkan pahalanya sagen kita, untung. Ya nang kita nang perkumpulan malam Kamis tuh kita baca Al-Ikhlas 100.000 kali. Insya Allah jemaahnya kalau nang terdaftar itu lebih sudah 1.400 orang. Itu lain santri lain. Santri ini mau nutupi narai kalau ada nang guring nang mengaruh. Jadi santri nang 300 nang ini nang mau nutupinya. Jadi insya Allah setiap pertemuan itu kita 100.000 taulihi sudah insya Allah. Jadi itu kita hadiahkan pahalanya. Jadi amun pian bawai keluarga bebayar kada asal yuran kada. Kalau misalnya ulun dianggap mencari duit kada. Kita ta'awanu 'alal birri wat taqwa, saling menolong atas kebaikan dan takwa. Bayuran kada nang apa kada. Namun di bayuran kena dianggap mencari duit. Nang hari Ahad saja kada kasandangan sudah. Tambah malam Kamis bayuran pulang, maginnya kada kasandangan sampai ti orang. Itu gin kena nang kita hadiahi zikir Al-Ikhlas tuh kan. Bacaan Al-Ikhlas sagan kita juga, sagan keselamatan kita tuh. Dan bila ada jemaah dalail yang meninggal, bahabar aja. Menulunnya pribadi hendak maulah grup, kada bebayaran kada aja, maulah grup WA nang khusus jemaah dalail. Jadi kena bila ada meninggal jemaah dalail, ketika dalail kita hadiahi pahala bacaan dalail itu, apalagi tanah hizib Jumat nih tuh sahurupnya aja dalail hizib Jumat nih tuh sahurupnya aja dapat pahala haji mabrur, sahurupnya dapat istana dalam surga. Dihadiahi asal bahabar aja bila meninggal. Tapi nama habaran keluarga jangan nang meninggal, bukahan kena. Asal bahabar aja kita hadiahi. Ta'awun 'alal birri wat taqwa, saling tolong atas kebaikan dan takwa. Ada berduitan kada juga. Kalau dianggap mencari duit kada, kita ada berduitan. Haul guru sekumpul nih. Kita tanggal 15 ke 16 kita menggawi haul guru sekumpul. Insyaallah majelis ada menyiapkan makanan sekitar 8.000. Insyaallah majelis. Cuma nang hadir tuh artinya insyaallah anyang haji tuh parot, karena di mana-mana insyaallah ada sudah masuk bepadah ke kita nang mengadakan artinya rest area warung gratis, ada bakso gratis kena.
Jangan bampik, jangan bampik. Jadi itu kita beri ada usulan-usulan dari jemaah, nang artinya kayak apa? Amun membawa nasi bungkus, ada kita majelis kada minta guru sekumpul, ada memberiakan untuk mahauli sidin beintaan. Tapi bila ada orang yang membantu kita terima, kita sambut. Tapi amun beintaan kada. Paguruan menangati, sidin menangati, keluarga sidin aja tangati sidin beintaan untuk haul. Apalagi nang cegaran nang membagi amplok segan haul sidin. Kadari itu sidin beintaan maatas namakan haul. Kadari itu guru. Tapi yang menang orang yang memberi memateri baras, materi nang apa itu kada minta tuh Allah menggerakkan itu. Insya Allah sudah ada orang memberi sapi 2 ikong sudah segan haulan. Nah itu ada minta ada kita. Jadi insya Allah tambahkan daging aja na santri kena. Nah, dan acaranya karena malam Kamis terakhir bulan Rajab. Jadi kita mahadiahi guru bacaan 100.000 Al-Ikhlas tambah zikir 70.000. Kayak apa guru nyamannya sidin lah secara zahir tuh nasidin dah. Di mana-mana orang mahadiahi sidin, di mana-mana orang mengirimi bacaan lawan sidin. Kenapa? Karena guru itu orang yang dicintai Allah dan dicintai Rasulullah. Kayak apa hendak ada dicintai Allah? Kayak apa hendak ada dicintai Rasulullah? Dalail mulai umur 13 tahun sahatam sehari. Belum lagi salawat nang sampai 50.000 sehari. Dalailnya aja sahatam sehari umur 13 tahun sampai sidin meninggal. Ayo salawat, amalan guru salawat. Jadi kita kada kawa kayak sidin kada kau pangkaya sidin mahirip apa itu sama amalan paling tidak kita mahirip, paling tidak kita mencintai nah mencintai guru tu al-mahabbah turisul mutaba'ah. Mahabbah itu membuahkan mengikut. Karena cinta lalu hendak mau umpati, kita cinta lawan guru sekumpul lawan hendak mau umpati guru sekumpul. Nah penggerak amalan sidin mati kayak itu sidin jadinya. Nang kayak orang tuh maidula akan artis, gaya pandirnya nang kayak artis, gaya bajunya nang kayak artis. Nang kayak orang tuh maidula akan pemain sepak bola. Ambil contoh Ronaldo misalnya. Nah. Lalu main bal di belakang pesantren situ main balnya. Bah. Gaya menyipak aja nang kayak gaya Ronaldo. Hati-hati mandak cinta tuh. Jadi kita cinta guru sekumpul apa ngerang amalan guru dalail sahatam sehari. Ada kawa menyarah dulu kita nih orang pengulir nih. Paling tidak kita ada mahirip. Oh ma'amalakan dalail sahizib sehari kawa syukur. Oh ada kawa juga sahizib sehari seminggu sekali barang berkumpulan. Dan ini gawian guru juga amalan dalail nang ini nang seminggu sahizib nih. Seminggu sahizib sidin bahar itu amalan dalail. Jemaah kan pengajian tuh mulai sore Kamis, pengajian tuh sore Kamis. Jadi kami itu tulak mulai 2:30 tulak sudah kesekumpul no, mulai asrama tuh 2:30. Jadi jam 3 situ sampai mahadang asar, imba asar yang berjemaah sidin memimpin dah. Lalu pengajian.
sampai maghrib. Bayangkan mulai imba asar sampai maghrib. Berapa jam nih tuh pengajian? 2 jam lebih tuh. Tapi ini karamat guru nih, nang mulai asar sampai maghrib tuh nah. Bila guru tuh pengajian lakas ampe sadih. Desa bujur gitu. Misalnya jam 5 ampihan, Allahu alam di guru, sadih hati ini. Berarti guru kurang sehat, berarti guru kata pinyaman awak garing. Akhirnya ampih pengajian satu umat. Tapi bila sidin tuh pengajian mau dikadainya di waktu mulai maghrib, mulai asar sampai maghrib. Jadi maghrib tuh hendak beudu, segan beudu aja bagi nang betal sampai azan maghrib. Tapi anehnya tuh semakin sidin lawas pengajian semakin asik didengari. Begitu maghrib tuntong sambung apa baca dalail, baca burda sampai isya. Nah imba isya tuh ya, baca ratib haddad, sidin memimpin juga waktu sidin sesehatannya itu. Jadi kadang-kadang kami tuh boleh ke asrama itu mulai 2:30 berangkat toh. Boleh ke asrama itu bisa jam 9 hanya sampai ke asrama tuh. Asrama pondok tuh tempat kita menginap nih tuh. Betaksi jam 9 kadang-kadang jam 10 hanya datang. Amalan guru ini itu tanda kita cinta lawan sidin. Karena kita alhamdulillah dalail itu kita mengambil sanatnya lawan guru sekumpul. Nah, guru sekumpul sidin mengambil sanatnya dari guru Samman Bujang, guru Samman Mulia. Nah, guru Samman itu sidin mengambil sanat daripada Sayyid Ahmad, guru dalail di Masjid Nabawi. Bahari di zaman Wahabi bang. Jadi di Masjid Nabawi itu bahari ada majelis dalail khairat dipimpin oleh Sayyid Ahmad. Makam baca dalail di Masjid Nabawi dekat kubah Rasulullah, dekat makam Rasulullah ya Pak. Tapi kita nang jauh pada kawah aja juga. Sebagaimana nang diajarkan guru, kita tuh duduk, ulah garis, garis. Nah, bayangkan garis itu adalah makamnya Rasulullah. Nah, lalu bayangkan kita ini berada di makam, di hadapan makam baginda Nabi SAW. Bagi yang pernah umrah nyaman. Atau bila kada pernah umrah ada gambar makam Nabi ini tak. Nah bayangkan kita seakan-akan berada di situ. Itu ngarannya ajar guru sekumpul ziarah sir ngarannya. Nah, jadi kenapa nang kita baca itu nilainya tuh seakan-akan kita berada di hadapan makam Nabi. Dan ujar guru lagi, ini ujar guru ajalah bukan ujar ulun. Ujar guru kalau kita melakukan itu orang-orang kasyaf melihat diri kita nih ada di hadapan kubur Nabi itu. Orang-orang kasyaf melihat. Padahal kita dibungin aja baca dalail nih. Tapi ngaran kita membayangkan kita nih di hadapan kubur Nabi. Kita bayangkan diri kita di hadapan kubur Nabi. Nah orang-orang kasyaf melihat kita nih ada di hadapan kubur Nabi. Jadi amalkan surah Al-Ikhlas. Bila kada kawa maamalkan Al-Ikhlas umpati ni saran nulon. Bila pian kada kawa maamalkan surah Al-Ikhlas sorangan 100.000 sebagai bekal pian sagan mati bakal kita berataan juga kita jagaran mati bang. Nah, mati itu disuruh kita watazawwadu bersiap sagan mati itu disuruh watazawwadu bersiap-siap berbekal-bekal itu
Al-kayyis man dana nafsah wa amila lima ba'dal maut. Orang cerdas itu bukan orang yang ringking satu terus. Orang cerdas itu bukan orang yang pahapalan. Orang cerdas menurut Rasulullah ada orang yang mah hitung gawiannya ini baikkah burukkah, untungkah rugikah, Allah Ta'ala ridhakah murkakah. Wa amila lima ba'dal maut, dan dia beramal berbuat sebagai persiapan untuk sesudah kematian. Itu orang cerdas itu. Jadi bagi kita nang kada kawa ma'amalkan qul huwallahu ahad 100.000 atau keluarga bawai kita berkumpulan di sini. Berkumpulan di sini kita baca Al-Ikhlas. Insyaallah setiap perkumpulan kita itu tak ulihi aja 100.000 pahalanya. Tak ulihi. Al-mustami syarikul qail, orang yang mendengari itu berserikat dengan orang yang membaca. Artinya apa? Kalau nang hadir itu anggap 1.000 aja, apa lebih insyaallah 1.400 sudah dataan itu. Kalau 1.000 aja hadir, kita membaca 100 kali Al-Ikhlas berarti kan 100.000 tuh. 100.000 Al-Ikhlas tak boleh itu. Tak boleh. Maka setiap orang yang hadir itu diberi pahala seakan-akan dia dalam satu majelis itu masing-masing kita membawa bulik pahala seakan-akan membaca surah Al-Ikhlas 100.000 kali sekali duduk. Dan engkau baca pada sembahyang subuh dalam perjalanan akan surah Al-Kafirun pada rakaat yang pertama dan surah Al-Ikhlas pada rakaat yang kedua. Itu kalau dalam perjalanan. Dan jangan engkau sambungkan bacaan akhir surah dengan takbir ruku', tetapi hendaklah engkau pisahkan antara keduanya dengan sekedar membaca subhanallah. Jadi begitu kita membaca lakum dinukum waliyadin, misalnya lakum dinukum waliyadin Allahu Akbar, jangan kayak itu, salah aturannya walaupun kada batal sembahyang. Jadi bila nang tuntung membaca surah anggap uliyahul kafirun lakum dinukum waliyadin Allahu Akbar. Nah itu berenai dulu, jangan disambung antara takbir ruku' dengan ujung surah, jangan disambung. Dan ketika engkau berdiri hendaklah engkau menundukkan pandanganmu ke tempat sujudmu, karena yang demikian itu lebih memusatkan perhatianmu dan lebih hampir kepada khusyuk hatimu. Dan jangan sekali-kali engkau menoleh ke kiri atau ke kanan di dalam sembahyangmu walaupun kada batal, tapi itu merusak konsentrasi, merusak kekhusyuan sembahyang. Hatan sembahyang cangang lain itu, hatan sembahyang cangang itu ngarannya ada husuk, nyata itu manusia itu ada husuk. Jadi fokus ke sajadah. Jadi ujar orang kiblat sembahyang itu 3 lah, hati ke Allah, mata ke sajdah, dada ke Ka'bah. 3 tuh. Kiblat dada ke Ka'bah, kiblat mata ke sajadah, kiblat hati kepada Allah. Itu waktu sembahyang. Dan itu mulai takbir sampai salam. Mulai takbir sampai salam. Mun kawa, amun kawa. Amun kada kawa bang, Allah maha pemaaf aja. Guru malah jari paling tidak huwal awwal wal akhir. Kalau ini masalah hati nah, kiblat hati ke Allah.
Amun kawa tuh khusyuk itu mulai awal sampai akhir. Amun kawa. Bila kada kawa paling tidak di awal barang kita baik dulu. Allahu Akbar, bujur-bujur ingat kita sedang menghadap Allah. Nah kaina ini ujar guru juga. Kaina begitu hendak salam ingat akan pulang Allah. Lalu napa-napa nang kita ingat mulai rakaat pertama, kedua, ketiga, keempat nang mahayabang itu pikiran bulikakan ke Allah. Bulikakan ke Allah. Artinya ya Allah pian jua nang maingatakan ulun nang macam-macam nang itu. Nah jadi bulikakan ke Allah. Jadi Allah Ta'ala bisa aja Allah Ta'ala pintar hamba kuneh dibulikakannya ke diaku. Ada serka hendak Allah Ta'ala. Jadi tuh guru melajari itu. Sekira apa? Sekira sembahyang diterima. Jadi Allahu Akbar awalnya kita khusyuk ingat Allah Ta'ala. Mati di hadis napa melajari kita dua iftitah. Jadi ya ujar Imam Ghazali dalam Ihya waktu dua iftitah tuh barang nah rasapi bujur maknanya wajah tuh aku hadapkan hatiku lilladzi fataras samawati wal ard bagi Allah yang menciptakan langit dan bumi hanifam muslima condong dan tunduk kepada Allah wa ma'ana minal musyrikin tidaklah aku termasuk orang menyekutukan. Waktu wajah itu barang kita bujur jujur nah hati kita jujur hati waktu wajah itu nah dasar menghadap Allah. Amun nang waktu wajah itu aja sudah menghadap ke pahumaan hati berarti pamulaan sembahyang haji sudah dusta. Pamulaan sembahyang haji sudah dusta. Kayak apa hendak nyaman diawali dengan dusta. Maka tidak ada dusta antara kita. Ya Pak. Ya apa itu? Allah Ta'ala tahu benar hati kita. Jadi Allah Ta'ala pada hatinya menghadap ke dia kok. Sekalinya menghadap ke lapangan main bal. Apa? Sudah dusta itu dusta. Kayak apa hendak nyaman. Nah jadi awal barang ingat lawan Tuhan nah. Orang-orang awam kayak kita nih. Di awal beringat Tuhan, nah kayaknya hendak salam bulikakan itu orang makan semuaan ya Allah ulun nang menggenang lapangan main bal ulun nang menggenang kabun gata menggenang panurihan menggenang ayang beb semuaan Tuhan pian nang mengatakan pian mengatakan Tuhan ulun ada daya upaya juga ulun ada kawa juga hendak aja penghati ini ingat lawan pian taros tapi ada kawa pian mengatakan Tuhan assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi nah pintar je Tuhan hamba kone sip jadi hati itu barang dada tuh mulai Allahu Akbar sampai salam harus menghadap Ka'bah jangan nang paling pentingnya kalau orang tuh salam tuh assalamualaikum warahmatullahi batal sembahyang karena waktu salam itu masih posisi dalam sembahyang masih jadi bila salam tuh nang berbalik nang manoleh itu muha aja jangan lawan dadanya assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi. Jadi kepala aja nang menulih-nulih nih tuh. Muha aja nang menulih nih tuh. Jangan umpat dadanya. Assalamualaikum warahmatullahi. Jalan nih tuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Jalan nih tuh. Mata kiblatnya kasajadah. Coba aja pukusakan mata tuh kasajadah aja mulai sampai akhir. Nah kecuali perpindahan itu bisa mata tuh berpindah ketika asyhadu alla ilaha illallah. Nah waktu nang asyhadu alla ilaha illallah waktu isyarat. Nah jadi illallah mata tuh cangang ke tunjuk ke isyarat tauhid itu. Nah, cangai lagi nah
Jadi pindahnya mata dari sajadah itu ketika isyarat tauhid dalam syahadat asyhadu an la ilaha illallah. Nah, pindah. Jangan situ lagi. Ini isyarat tauhid. Nah, amun mata pindah ke lain, nah itu merusak kekhusyuan. Nah, mun bepajam Bang, ada sebagian ulama mengatakan bepajam makruh. Bepajam itu makruh. Nah kecuali kalau sebahagian orang nang dengan bepajamnya lebih khusyuk. Nah kada apa-apa karena khusyuk lebih utama. Amun nang dengan bepajam inya malahan lebih nyaman mahayal. Nah itu apalagi hadan bepajam teguringan. Nah jadi berdoa kita mudah nusuk. Minta lawan Tuhan mudahan kawa khusyuk sembahyang. Karena Nabi mengajarkan kepada kita doa, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min du'ain la yustajabulah. Ada doa Nabi, ya Allah aku berlindung dari engkau dari ilmu nang kada bermanfaat, berlindung daripada hati nang kada kawa khusyuk, berlindung daripada doa nang kada dikabulakan. Nah itu doa Nabi ini tuh sawat Nabi aja berlindung apalagi kita. Dan ada orang-orang nang di antara kita nang dasar kada kawa khusyuk, dicabut Tuhan hatinya tuh kada kawa khusyuk. Mati berlindung Nabi minta lawan Tuhan perlindungan jangan sampai hati ini kada kawa khusyuk sama sekali. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min ainin la tadma' wa min du'ain la yustajabulah. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillah.